présente Musica. C'est l'une des héroïnes lyriques les plus illustres et les plus bouleversantes, Violetta, dans La Traviata. Le chef-d'œuvre somptueux de Verdi a récemment fait son retour à la Scala de Milan. La soprano californienne Angel Blue incarne le premier rôle avec passion aux côtés du légendaire Placido Domingo. Je vis avec cet opéra depuis l'âge de 16 ans. Et puis rapidement, au fil des ans, j'en suis tombée amoureuse. Et franchement, je n'aurais jamais imaginé avoir la chance de le chanter à la Scala. La Traviata est un chef-d'œuvre intemporel. On a l'impression que chaque note, chaque mesure a toujours quelque chose de nouveau. Et nous devons avoir constamment comme objectif de maintenir la musique fraîche et jeune. Verdi concentre son œuvre sur cette courtisane parisienne rejetée par la société. Je crois vraiment que c'est une femme brillante et qu'avant tout, elle est très humble. Et il y a cette idée qu'au fond de nous-mêmes, on peut être quelqu'un de bien, mais que comme on a une activité qui est mal vue, les gens nous méprisent. Et pour moi, ce thème est universel. Les personnages décrits par Verdi sont si vrais, si réels que les gens s'identifient aux personnages de Violetta, d'Alfredo German et de son père. Partager la scène avec Placido Domingo, qui interprète le père de l'amant de Violetta, c'est comme vivre un rêve pour Angel Blue, lauréate d'Opéralia. Il a cet amour, cet enthousiasme, cette joie et cette passion pour l'art. Et il ne s'agit pas que du chant, mais de la musique elle-même. Elle émane de lui. C'est quelque chose que l'on ressent et c'est contagieux. Quand elle évoque la joie et la peine, ce sont des sentiments que nous éprouvons tous. Elle parle de la tomba immortali, le tombeau des mortels. Nous l'aurons tous pour dernière demeure. Personne ne peut y échapper. C'est simplement la réalité de la vie. La mort fait partie de la vie. Et pour moi, quand je chante ce passage, je suis simplement reconnaissante d'être là où je suis, en cet instant, et de chanter cet air. La passion de la musique avec Rolex.